re tletse lefatshe mona ho tla phelela se Modimo a batlang hore re se phelele, mme a re phela ntwe ka thoko ha ona letho le tla re tsamaela hantle. Jwale bohlokwa ke re tsebe hore na o phelela eng hodima lefatshe lena la ba utlwang. Ke eng se o se rongweng wena phitlong ya hao o fihlile o fupereng. Phela seo o se fupereng, seo tlileng o se fupere, ska se phela o se phediswa ke batho ba bang. Batho dikereke di batlamme maoto le matsoho hona jwale. Kena ka ra dikereke mona o bona gona batho ba tlangwe jwang ka ra dikereke. Ala ntwe motho a enagana o senke mohabolo ke mantsibuana ke motshehare ke mohabolo right through o tla sebetsane. Sena se Modimo a o tliseditseng sona mo. O kena ka dingakeng ka mona, o kena ka ba profeteng ke spade, kena St. John ke spade all along, ke bate all along, o tla phaphamane. Dikereke le tsona joe ho rekiswa dintho tse tshwarehang, metsi, dioli, dikobo le diaparo. Batho ba rekisediwa leshano ka tshepo, ba adima tjhelete dibankeng mashoniseng, ba fa moruti tjhelete ya bana ba bona, tjhelete ya penshene ya retirement ba e fa baruti. Ka baka fela la hore le ikarabella dilekane, Modimo ha o tswakwe. Tlomo Jesu tonga pele, nako e fedile, nkele utlwe, kgaola selekane se, tlamola bana ba hao, profeta le, re fitlheleng ditshepiso, pholoso e mo Jesu fela. Le maqheku ba ntse ba isa modende kerekeng, diprograma tsa dikereke ha di fele. Batho ba nka tjhelete ya bofelo ba re ke blessing exchange, ke teronko e re tlohelang bana ba rona. From one generation to another, ba tla dula ba sotleha, boloi ba dikerekeng bo se tloho. Tlomo Jesu tonka pelu e hlwekileng, sebaka se a fela nkele utlwe. Tlamola bana ba hao, o kgaole selekane, pholoso ha e rekwe ka tjhelete, pholoso e mo Jesu fela. Modimo wa utlwa. Mamela nna ha ko o jwetsa, Modimo wa utlwa. Batho ba nkelwa tjhelete, bana ba sokehile, 10% is a scam, boloi fela. Malapa a kalani ke dikereke, batho ba sebeletsa dikereke, batho phaphamang ba rekisa sesano, kereke ya Modimo ha e so bete. Ore ntho ya pele ke 10%. Ho na le scam ka hara kereke, scam ntwe e baruti ba etsang. Hobane ho na le batho ba nkelwang di 10% ho tswa mekgolong ya bona, e le debit order, kgwedi le kgwedi ha ba kgola e ya kerekeng, ke scam ntwe. Tlomo Jesu tonka pele, nako e fedile, nkele utlwe, profeta le, re fitlheleng ko ditsebiso, kgaola selekane, se tlamola bana ba hao, pholoso e mo ho Jesu fela, ena fela. Utlwa kereke ya Modimo ha e so bete, phaphamang le tokole. Let us not allow that. Ha re hole malapa rona a qhalana hobane tjhelete ha e shota ka lapeng, o qabana le bana, o qabana le mosadi. Boholo ba bomme ha bo sana banna ka jeno lena, ene ba sebeletsa dikereke
tse ba sa tsebeng hore na di ba isa kae kapa di ba buletse dikgoro tsa lehodimo ha bana le bonnete ba hore mahodimo ba tla bona kapa ba keke ba bona. Le moruti a ntsa a le rapella ntsa le hula o batla tjhelete na lona le a pension wa e batla, le a provident fund wa e batla 10% mo. Papama tloela mboroko. Tlong Jesu, tlong ka pele, nako e fedile, ke le utlwe. Lo fetsaleng, re fitlhaleng ko ditshepisong, kgaola selekane, se tlamola bana ba hao. Pholoso e mo, ho Jesu fela, ena fela. Utlwa, kereke ya Modimo ha e so bete, Papama Victor Kole. Ke le jwetsa hore dinaha tsena tse Afrika tse baruti ba tsona ba phalletseng ka hara naha ye ke scam ntwe a iyo taba yenu ke boloi fela. La ba ka bitsa lebitso la Jesu ba tshwara dibebele ba ba le ditjhelete tse kae ba aha dikereke ka mefuta ba le yang bana ba Modimo le tla ba makgoba be le bitleng be le iphumanedile sebuping sa mollo na ntse le sa bone hore re rometse batho ba le fahlollang ha le batlo utlwa sentwe le batlang. Tlong Jesu, tlong ka pele, nako e fedile, ke le utlwe. Lo fetsaleng, re fitlhaleng ko ditshepisong, kgaola selekane, se tlamola bana ba hao. Pholoso e mo, ho Jesu fela, ena fela. Utlwa, kereke ya Modimo ha e so bete, Papama Victor Kole. Mme Modimo o re file nako ya hore re phelele sena se re se tletseng. Ha re tlo phelela dingaka le ba profeta le baruti. Forget fedile nako eo le bala. Ha esa le yona nako eno. Tse ba nnete mme nnete tla le pholosa. Kereke ya Modimo ha e so be teng.